No ne, ntsia hnub no ces los mus tuav cov ncuav no na, cov ncuav no yog peb yuav npaj tus ncuav los ua peb cov. Ces muaj cov noob xais thiab cov kwv tij sawv daws tuaj pab tuav na. Ib co noob xais nws pais kawm ntawv los ces coj lawv los tuav. Tiam sis mas txawm ntev li cas no los yus cov noob xais cov me nyuam Hmoob no mas lawv tsis hnov qab na, tsis hnov qab qhov tuav ncuav na. Qhov tuav ncuav no yog peb Hmoob ib qho kab li kev cai. Ces nyob ntawm no yog muaj ib co kwv tij neej tsa Nplog yom, cov npawg Nplog tuaj nrog peb tuav thiab. Kuj tuaj si tuaj tsham peb ces peb noj peb caug ces nkawd nrog peb tuav na. Yog ib pliag no kuv coj pab maum Nplog pab ua pab Nplog ntawd los nrog peb tuav na. No yog ob tug noob xais mus kawm ntawv los na, ob tug sawv no thiab tus uas tuav no na yom. Tseem nco qab txog peb Hmoob cov kev cai tuav ncuav thiab, tsis yog kev cai, cov tej niag ua, cas ob niag sib zog tag kev ub tib teg yus tos tus roj thiab, yus maj dhau lawm. Yus tau ceev faj thiab na, maj mam tuav thiab. Tau tos ib leeg rub kom dhau kiag tus roj no mus rau mam li tuav rau thiaj tsis ntshai thiab. Yus no muaj zog tag kev thiab. Tab tom tuav, ib tuav tag ib qho ntej lawm yom, qhov no yog qhov uas xub thaib na. Tus tias dab no dab xub thaib na, ces tseem tab tom tuav no. Tus no hais tias tsis tau lwj txaus no na, tsis tau lwj thiab tsis tau kuaj zoo no na yom. Peb cov me nyuam Hmoob ces peb hais lus Nplog ces peb tias tsis tau naub no ces Nplog xav xav luag. Qhov no pom ob tug neeg tshiab lawm, ob tug tshiab los tuav rau, rau qhov tias tuav ib pliag no xwb ces sab lawm ces twb tsis tau zoo tsum thiab na. Tau lwj txaus thiab yom. Ob tug no, ntsia peb cov Hmoob tuav mas lawv tuav mas lawv rub kiag rub kiag li no tau yooj yooj yim na. Sis ib pliag no kuv coj peb sawv daws mus saib cov kwv tij neej tsa Nplog tuav na. Qhov no yog pem loj thib ob na. Tab tom yog yog. Pab nyuag zeb, pab nyuag zeb piab muaj zus tag. Lauj, piab npawg, piab aib no npawg. Piab kam las ni koj. Thaij xub koj mas. Thaj ob qab, ob qab na, ob qab. No yog kam las aib no na. An ni na, kam las aib no mas xuas yog tam qhov ci na ni na. Hea khab na ni, teb vaj puas lwg o. Kam las aib no tuav, tuav mas tsa saum taub hau tuaj. Nyob tag huv. Tiv tsuag kawg. Tsis tau txawj ntaus. Aib xub qhwv los no. An ni pem kham thab ib no. Pim na na, ces mas tam xuas tej mwb qhwv mas. Tiv zoo li.